Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ohin asina akordu kooperasaun ho WFP, no mós Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste hodi moderniza sistema protesaun sosiál. Kooperasaun ne'e atu harii sistema protesaun sosiál ida ne'ebé justu, reziliente no responde lalais ba servisu protesaun sosiál. Ho kooperasaun ne'e atu hadi'a nutrisaun inan no oan, hamenus númeru raes badak no mós hametin sistema sira ne'ebé proteje ita-nia sidadaun ne'ebé vulneravel. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak iha asina akordu ohin ne'e, MSSI mós halo asina akordu ho Child Fund Timor-Leste, hodi haree kona-ba impaktu utilizasaun mundu teknolojia hasoru labarik sira iha Timor-Leste. Tanba ne'e tuirmai ita asiste hamutuk serimónia asina akordu kooperasaun ne'ebé hala'o iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun iha Caicoli, Dili. Ministériu Solidariedade Sosiál iha inisiativa ida hamosu programa foun naran saúde, Bolsa da Mãe Incondicional, saúde nutrisaun inan no oan. Iha ninia implementasaun, iha kooperasaun ho parseirus sira, liuliu parseirus internasionál no nasionál. Hanesan parseiru internasionál ita hotu hatene ho WFP, inklui mós husi WFP, iha mós apoiu husi ADB rasik. No parseirus nasionál mak ita halo ho INETL, ne'e ba SANUTRIO. Ita hotu hatene SANUTRIO, ohin enkontru trilaterál ne'e sei hanesan buat importante ida atu reforsa baze tékniku ba operasionalizasaun, implementasaun programa SANUTRIO ne'e rasik. Liuliu apoiu malu para depois bele organiza identifikasaun vulnerabilidade sira liuhusi survey uma-kain, no depois de survey uma-kain, bele deside eskalaun vulnerabilidade ne'e rasik. Nune'e benefisiárius ba Bolsa da Mãe Incondicional ida-ne'e, ita bele hatene kle'an sé mak sai benefisiárius. Mas klaru ona katak inan isin-rua ho inan fó susu no labarik bebé sira, maibé survey ida-ne'e mós bele identifika tipu vulnerabilidade sira seluk ne'ebé kada uma-kain enfrenta. Entaun survey uma-kain ida-ne'e, estatístika mak sei halo, mas operasionalizasaun ba apoiu tékniku no fundus balu mai husi WFP. Entaun, ohin ita asina akordu trilaterál entre ita ho WFP. Iha ida fali ita ho MSSI ho INETL mesak. Ne'e atu hatete katak INETL sei halo survey, organiza survey uma-kain liuhusi enumeradór sira ne'ebé INETL sei prepara, ami koopera hamutuk, sira mak sei halo kapasitasaun, sei prepara hotu, sira sei halo organiza, kapasita no sira sei halo survey. Depois de ida-ne'e, sei organiza dadus. Entaun, ohin ita asina akordu ida entre MSSI, Diresaun Jerál Servisu Korporativu ne'ebé responsabiliza parte IT nian MSSI, halo asina akordu operasionál ida ho INETL, para depois bele asegura sistema ka, asegura ba dadus sira ne'ebé bainhira ita rekolla ligadu ho survey uma-kain. Ho INETL nian ne'e, sei halo sensu uma-kain ne'e, karik halo hanesan projetu pilotu ba munisípiu balun de'it ka ou halo iha territóriu nasionál? Implementasaun programa saúde nutrisaun inan no oan, Bolsa da Mãe Kondisionál Saúde Nutrisaun inan no oan, desizaun governu, desizaun ministériu sei implementa iha pilotajen iha munisípiu tolu. Oekusi, ka RAEOA, i Covalima no Ermera. Ne'e baze ba rezultadu, dadus balu ne'ebé hatete katak iha fatin tolu ne'e ne'e númeru raes badak, no pelumenus ita bele dehan katak malnutrisaun aas uitoan. Entaun ita bele hatete ida-ne'e hanesan pilotajen ba dala uluk atu implementa ida-ne'e. Maibé, tuir dekretu-lei, depois de ida-ne'e, iha analiza, iha ekipa ne'ebé ke sei halo monitorizasaun, halo avaliasaun, sei hato'o ninia rezultadu, i depois ita sei estende ba iha munisípiu seluk, depende ba desizaun polítika. Mas, Ministru, WFP apoiu fundus hira karik? Iha faze dahuluk ba identifikasaun ida-ne'e, WFP aloka mais ou menos 253 mil e tal. Ida-ne'e WFP aloka, i iha klaru iha ne'ebá ona, ne'e inklui sira sei apoiu mós ita-nia ekipa tékniku sira ne'ebé halo survey uma-kain ninia Pelumenus ita bele dehan katak ninia operational cost, inklui ninia vensimentu durante sira halo survey uma-kain. Agora, ligadu ho identifikasaun ba enumeradór sira atu halo survey uma-kain, la'ós ita fahe ona servisu, ne'e ita entrega ba INETL, INETL mak sei halo rekrutamentu ida-ne'e hotu. Ho Child Fund ohin nian ne'e? Ho Child Fund konteúdu diferente. Ita liga liu ba protesaun labarik ninian, ne'e liga ho asuntu sira ne'ebé liga liuliu ba risku dijitál, ne'e labarik sira haree ba situasaun ida-ne'e, buat ohin Child Fund mós hatete katak ho dijitál ne'e ninia problema ida mós bele afeta ba situasaun labarik sira-ne'e, liuliu fó risku ba labarik sira tanba akontese esplorasaun, i buat seluk-seluk ne'ebé bele mosu iha ne'ebá. Entaun ita halo kooperasaun para depois, pelumenus importante liu ita ho Child Fund ne'e atu fokus ba capacity building. Oinsá ita-nia tékniku sira bele komprende risku dijitál ida-ne'e no halo prevensaun, ya, maibé fokus liu ba protesaun. Oinsá se situasaun ida-ne'e akontese, tékniku sira bele halo akompañamentu. Maibé ne'e sei halo to'o iha nivel baze iha munisípiu balun, atu nune'e ita-nia entidade tomak, liuliu ita-nia tékniku no ita-nia autoridade sira bele komprende saida mak risku dijitál ne'ebé afeta ba labarik sira. Husi akordu tripartite ne'ebé halo entre MSSI, WFP no mós INETL, dadus ne'e sei uza ba, MSSI sei uza atu halo saida? Bem, primeiru pontu, ita halo survey uma-kain. Mas importante liu ita sei hetan dadus ida atu implementa programa Bolsa da Mãe Saúde, Bolsa da Mãe Kondisionál Saúde e Nutrisaun. Ne'e primeiru faze. Liuliu ita haree ba inan isin-rua, mas tanba inan isin-rua, inan fó susu no labarik. Tanba kestaun importante kona-ba vulnerabilidade, entaun ita presiza halo survey uma-kain. Inan isin-rua ne'e vulneravel, ita haree ba programa importante liu maka apoiu nutrisaun no pakote orsamentu uitoan ba ninia kustu transporte, maibé ita mós identifika ninia vulnerabilidade, eskalaun vulnerabilidade ne'e to'o iha ne'ebé. La'ós de'it tanba kondisaun isin-rua ka inan fó susu ninia kondisaun ne'e de'it, família, mas ita bele identifika aspetu seluk ne'ebé ke bele halo nia vulnerabilidade. Entaun, husi survey uma-kain ne'e ita sei haree ida-ne'e hotu. Tuir diskusaun téknika, survey uma-kain ne'e sei ba, por ezemplu, munisípiu Covalima sei halo ba hotu-hotu. Uma-kain hotu-hotu. I depois hotu tiha ida-ne'ebá mak ekipa WFP sei ajuda ita, para depois haree ba númeru ka eskalaun vulnerabilidade kada uma-kain ne'e to'o iha ne'ebé. Husi ne'ebá ita bele hatene ona katak uma-kain ida-ne'e vulneravel i ninia tipu vulnerabilidade ka ninia komponente vulnerabilidade ne'ebé nia hasoru ne'e saida de'it. Deskulpa. Komponente vulnerabilidade ne'e saida de'it maka akontese ba nia no nia sai hanesan ema vulneravel. Nia la iha kbiit ka buat ruma ka ou hanesan ida-ne'e ita sei identifika ona no perguntas lubuk ida ita prepara hotu ona iha kuestionáriu ne'ebé INETL prepara i ita sei hetan informasaun sira-ne'e hotu liuhusi dadus ne'ebé ita simu. Ohin Institutu Nasionál Estatístika, Institutu Públiku Ministériu das Finansas asina akordu ho MSSI no mós WFP. Akordu ida-ne'e ninia objetivu maka atu halo sensus, la'ós sensus populasaun uma-kain, ha'u hakarak klarifika ne'e, la'ós sensus populasaun uma-kain, tanba sensus populasaun uma-kain ita halo tiha ona 2022. Ne'e sensus ba vizita uma-kain hotu ne'ebé liga ho atividade sosiál, protesaun sosiál, Bolsa da Mãe, nutrisaun. Portantu, akordu ne'e importante hodi nune'e ida-idak hatene nia knaar. MSSI hanesan na'in husi projetu ne'e, ninia knaar ne'e saida, WFP nian knaar ne'e saida, i ami INETL ne'e, Institutu Nasionál Estatístika ne'e, ami-nia knaar maka oinsá rekruta pesoál, oinsá fó treinamentu ba ekipa sira-ne'e, oinsá uza CAPI ka Android para halo sensus ida-ne'e, i no fim, ami kolekta dadus, dadus ikuan tama ona, ami reko mai ba WFP, hodi nune'e bele prosesa, hodi bele analiza, hodi bele haree dadus ne'e. Portantu, sensus ida-ne'e ita hala'o pilotu, hala'o iha munisípiu tolu ne'ebé mak ohin temi, Covalima, Ermera no RAEOA. Sei halo fulan ida. Portantu, ita sei rekruta ita-nia maluk timoroan kuaze 500 e tal. Tanba ami sensus halo iha 2022, ami iha baze de dadus ne'ebé maka, ema sira ne'ebé maka servisu hamutuk ho ami, oinsá uza dadus ka CAPI, hodi bele fasil, ne'e? Maibé entre 2022 to'o agora ne'e balu kala muda tiha ona. Maibé importante liu maka sensus sei hala'o pilotu halo iha munisípiu tolu, ita sei foti duni ema husi ne'ebá. Kada suku sei fila fali ba ida-idak nia suku, hodi nune'e bele la iha problema ba linguajen, ba medan sira ne'ebé mak iha, ha'u hanoin importante. Portantu, ida-ne'e ami diskusaun kleur kedas, hahú kedas 2024, 25 no ita bele asina akordu. Tanba ho akordu mak ita bele ida-idak hatene nia knaar, ne'e. Se lae ida halo fali ida-nia servisu, ida halo fali ida servisu, entaun to'o fin ita duun malu i rezultadu nia. Maibé, INETL, Ministériu Finansas, Ministra Finansas fó ona orientasaun klaru, ami-nia ekipa prontu atu apoiu másimu iha atividade ne'e to'o nia rezultadu finál. Bainhira maka hahú? Portantu, ida-ne'e ami agora kestionáriu iha ona, ami sei halo fali diskusaun kle'an liu. Planu ne'e ita atu halo em março, maibé ha'u hanoin tempu limitadu, tanba ne'e ita tenke ba munisípiu sira atu halo rekrutamentu ba ita-nia ekipa sira ne'ebé mak halo servisu, supervizór, entrevistadór sira. Ne'ebé ami sei tuur hamutuk para haree didi'ak tempu, se la março, abríl, abríl se la maiu. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hanoin importante tebes tanba iha tinan ida-ne'e mós ami sei halo peskiza ba forsa traballu, ne'ebé mak ita sei hala'o iha agostu, setembru. I ha'u hakarak informa, oportunidade ne'e hakarak informa mós, ita hala'o ona padraun, peskiza ba padraun nivel moris, ka peskiza ba kiak, ita-nia rezultadu iha ona, ita iha fulan marsu sei lansa rezultadu ba kiak, ne'ebé mak ita oras ne'e daudaun ita sei uza hela 41,8% iha 2014, maibé ita sei iha rezultadu foun, no mós peskiza demografia saúde Timor-Leste, ami foin finaliza iha kampu, iha 31 de janeiro de 2026 ne'e, i ita espera katak iha fulan abríl ita sei iha rezultadu sumáriu, liga liu ba nutrisaun, tanba iha DIS no iha be TLCS ne'e, iha mós dadus nutrisaun. Portantu, ha'u hakarak informa ne'e katak dadus balu ne'ebé mak ita peskiza padraun nivel moris ka peskiza demografia saúde ne'e iha ona ne'e ita labele repete. Portantu, ita halo ida-ne'e, ita junta tan ho be peskiza sira ne'ebé mak iha, ita bele haforsa liután dadus ne'ebé mak iha, para ita bele hatene, ita-nia ministériu misa, MCC hatete katak, ba liuliu ba liga ba sosiál ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, parte tékniku mak apoiu ba software sira be oinsá uza CAPI, Android, programa sira, tanba ita agora ne'e ita haluha tiha ida uza paper ne'e, paper ne'e, paper. Tinan 10 liubá ami uza paper, maibé desde 2016 to'o agora ami la uza ona surat-tahan, uza CAPI Android, ne'e fasil liu para ema kuandu bainhira sira finaliza entrevista, lokraik haruka kedas mai nasionál para ho nune'e ita junta hamutuk. Kuandu peskiza ne'e hotu, liu tiha fulan ida fulan rua, ita iha ona rezultadu finál para bele fó ba ita-nia na'in-ulun sira para atu planu ba dezenvolvimentu liuliu ba área sosiál. Iha tinan hirak liubá, PAM iha priviléjiu atu servisu hamutuk ho ministériu ida-ne'e. Iha tinan 2022, ami kolabora kona-ba distribuisaun fortifikasaun foos ne'ebé finansia husi governu Japaun ba feto isin-rua no inan fó susu sira. Dala ida tan, iha tinan 2024, ami parseria ho MSSI hodi fornese foos fortifikadu no mina ba uma-kain vulneravel sira iha munisípiu neen ne'ebé afetadu husi inseguransa ai-han. No tinan kotuk, ami parseria ho MSSI no Ministériu da Saúde hodi fornese hahán nutrisaun espesializada ba feto no labarik sira ba uma-kain ne'ebé mais vulneravel iha munisípiu alvu sira. Esperiénsia hirak-ne'e harii baze ida ne'ebé metin ba konfiansa no kooperasaun. Ami-nia parseria ho INETL mós sai hanesan instrumentál ida. Hamutuk ita hametin ona sistema dadus nasionál nian, liuhusi monitorizasaun regulár ba presu merkadu, analiza baze integradu seguransa ai-han, no mós boletin trimestrál. Foin lalais ne'e, iha kontestu kolaborasaun ne'ebé ita hahú ohin, ami servisu hamutuk ho INETL hodi analiza Timor-Leste nia survei ba padraun moris no dezenvolve machine learning enhanced proxy distance. Ida-ne'e inovasaun ida-ne'e foun ida, maibé ida-ne'e koloka Timor-Leste iha pozisaun protesaun sivíl nian iha rejiaun ne'e hanesan pasu ida ne'ebé boot ba oin ba nasaun ida-ne'e. Akordu ohin nian reprezenta esforsu boot ida atu estabelese Timor-Leste nia rejistu sosiál nasionál ba dahuluk. Rejistu ida-ne'e sei sai hanesan framework ida ba sistema protesaun sosiál integradu, adaptativu no responsivu ba xoke sira. Liuhusi asesu uma-kain ida ne'ebé komprensivu iha Covalima, Ermera no Oekusi tomak. Ita sei halibur informasaun ne'ebé presiza hodi harii baze de dadus ida ne'ebé unifikadu, hodi bele suporta, hodi halo desizaun polítika bazeia ba evidénsia iha setór hotu-hotu, protesaun sosiál, saúde, edukasaun, nutrisaun no seluk. Servisu ida-ne'e mós apoia diretamente inisiativa ida husi governu nian, hanesan ohin señór DG hatete katak Bolsa da Mãe Kondisionál Sanutri Program. Liuhusi foku ba inan isin-rua no fó susu, no mós labarik sira ne'ebé seidauk to'o tinan 3. Sanutrio reprezenta investimentu boot ida iha Timor-Leste ninia kapitál umanu. Ho apoiu ne'ebé ho folin boot, valór boot tebes husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ita sei fornese asisténsia téknika ho kualidade aas, hodi dezeña ita-nia esperiénsia globál kona-ba seguransa ai-han no nutrisaun, konstrusaun reziliénsia no polítika no programa ne'ebé bazeia ba dadus. Ita sei suporta dezenvolvimentu sistema dijitál sira ne'ebé lidera iha nivel nasionál, inklui plataforma halibur dadus sensus, aplikasaun ba teste pin proxy no sistema informasaun jestaun Sanutrio nian. Obrigada barak. Objetivu husi akordu parseria ne'e, kooperasaun ne'ebé ohin asina, maka haree ba buat tolu. Primeiru, atu fó haforsa sistema iha Ministériu Solidariedade Sosiál, liuliu fó formasaun ba liña frente sira, hodi nune'e sira bele identifika risku sira, no mós oinsá atu bele responde ba iha vítima sira se karik identifika. Ida-ne'e primeiru. Segundu, mak atu bele kontribui mós ba iha polítika sira ne'ebé iha ona, oinsá atu bele partilla di'ak liután ba iha promove polítika sira-ne'e, i mós oinsá haree fila fali, analiza husi aspetu iha salvaguarda labarik ninian. Ida-ne'e, i ikus liu ami hakarak kontribui ba iha parte sira ne'ebé iha, liuliu polítika, implementasaun sira, kontribui ba ida-ne'e, hodi nune'e bele interpreta nesesidade labarik sira, iha ninia nesesidade iha laran. Ida-ne'e. Ko'alia kona-ba polítika no programa governu sira em geral, mais ou menos husi parte Child Fund ninia servisu hamutuk ho MSSI ne'e, bele fó espesífiku liu kona-ba área ida ne'ebé? Ami haree liu ba protesaun labarik iha área ambiente dijitál online nian. Ida-ne'e mak ami-nia área ne'ebé espesífiku liu. Ita-boot sira observasaun durante ne'e, liu área ne'ebé ita-boot sira sei servisu hamutuk ho MSSI. Liuliu ba mundu dijitál, liga ho labarik sira ne'ebé daudaun oinsá? Husi baseline ne'ebé ami halo, hatudu katak, dadus ne'e hatudu katak, 50% husi respondente sira, inklui inan-aman, labarik, no mós kuidadór sira, hateten katak sira esperiénsia abuzu durante online. I iha mós 35% resin, sira asesu ba pornografia, sítiu sira ne'ebé la merese atu sira asesu, liuliu labarik sira. Entaun husi ne'e, ami-nia intervensaun sira hanesan oinsá akordu ida-ne'e sei kontribui ba iha redusaun persentajen sira ne'ebé ohin ha'u temi. Mais ou menos abuzu ne'e abuzu oinsá? Ba, no akordu ne'ebé ita-boot sira ho MSSI ohin asina ne'e, ninia durasaun ba tempu ida oinsá? Ami ha'u hanoin abuzu em geral, ne'ebé sira esperiénsia, maibé kona-ba durasaun husi akordu ne'e ba tinan tolu. Ba tinan tolu, i orsamentu la'ós ami mesak, iha orsamentu husi parte Child Fund nian, no mós iha buat balu husi MSSI ne'ebé ami sei tau hamutuk. Mais ou menos sira orsamentu. Ida-ne'e ami-nia nivel tékniku sei diskute hela, atu nune'e bele mai ho montante ne'ebé hahú 2026 agora, to'o sin. Hahú husi fevereiru ida-ne'e ba to'o tinan tolu, tinan tolu tuirmai. 28. Sin, 28, 28, 29. Objetivu akordu ida-ne'e entre MSSI, UNTL no WFP, ne'ebé ohin ha'u ko'alia ona atu kona-ba Bolsa da Mãe Sanutrio ka vulnerabilidade. Ne'ebé ita labele hanoin katak Bolsa da Mãe ne'e maka Bolsa da Mãe fó osan de'it, lae. Ita haree ba rai seluk, nasaun seluk, tanbasá maka mundu sempre tau ita kiak liu, ita badak liu, ita krekas maran, ita nunka bokut, tanba ita-nia nutrisaun maka dehan ladún di'ak. La'ós dehan ita-nia kiak liu, tanba ita seidauk hela ponte okos. Tanba ne'ebé iha nasaun barak ha'u la'o ona, maibé povu hanesan ita mak sei ema bokur ain aas, tanba ema nia nutrisaun di'ak. Tanba ne'e maka ita servisu hamutuk ho WFP, ne'ebé ita halo akordu ne'e entre MSSI no mós UNTL, prezidente UNTL ne'ebé ohin atu halo sensus uma-kain. Ita-nia prosesamentu validasaun, no sei transferénsia ba sistema ida ne'ebé seguru. Iha Bolsap, PNT, dadus ne'e aplika relevante sira hotu-hotu, ne'e úniku integradu liuhusi UNTL mak sei haree. Ne'e para labele, dadus labele mai hanesan prezidente nian, dadus mai husi ne'ebá, mai husi ne'e, mai husi ne'e, ne'e ita halo servisu la loos ona. Di'ak liu dadus ne'e sentraliza iha fatin ida, hanesan governu nian, estadu nian, nia mak kontrola, nia mak haree, i ne'ebé mak ita atu bele halo servisu no halo atendimentu. Rejistu Sosiál Úniku ne'ebé integradu utiliza MIS ba operasionál programa, operasaun programa ba Bolsa da Mãe Sanitarion. Ninia objetivu akordu, Child Fund, hanesan ohin diretora esplika ona badak, tanba ita sai vítima ba buat barak. Primeiru, tanba ita-nia nasaun foun, nasaun ida ne'ebé maka foin ita, ema hateten ai muikan kleur ona, dehan lae, rai barak hetan tiha ona 70, 90, 100 anos e tal, maibé ita-nia rai ne'e foin ita, orsida sai vítima ba buat barak, teknolojia, ba ema, ba buat barak. Ita hotu akompaña agora daudaun, ema mai rejista ita-nia ema atu bá servisu, maibé bá fali buat seluk. Tanba ida-ne'e maka Child Fund ho MSSI ninia responsabilidade sei servisu hamutuk hodi haree ba asuntu sira ne'ebé mak sensitivu uitoan liga ho ema nia vida no ema nia moris. Ha'u apresia no ha'u-nia esperansa katak asinatura akordu ida-ne'e sei lori ita ba dalan ne'ebé sistemátiku, dalan ne'ebé loos, integradu, sistemátiku, para ita tuir dalan ida. Maski ita sidi, maibé ita tenke hamriik, ita kontinua la'o ba oin. Ita mós agradese ba protesaun sosiál ne'ebé mak iha estruturadu, atu halo estruturadu, no iha ona ninia estruturadu ne'ebé legál sira hatuur ona tuir akordu ne'ebé ita asina daudaun foin. Inklui mós agradese ba hotu-hotu, espesiál ba IDB ne'ebé ajuda ita ho fundus liuhusi WFP, ne'ebé ita atu halo survei uma-kain. Atu hahú asinatura ne'e hotu depois de formasaun. Formasaun hotu ita sei hahú halo servisu ida-ne'e iha fatin ne'ebé, distritu ne'ebé ohin mensiona.